Ipasok mo, sige, lawayan mo. Okay na. Sige, ako lang binabanatan nila. Sige lang, goods pa ako. Next tayo, GT pa. Go 3, 2, 1, tara go, Samji. Patay. Patay, sige lang, yawa, pisti. Party target saglit. Spec ulit. Okay, patay. Party target saglit. Oh, game. Next tayo, go yellow. Daddy J, pag pumahal, Daddy J. Palag, Nice one, thank you, Daddy J. Palaga. Go 3, 2, 1, tara go. Patay. Patay. Next tayo, GT. Go 3, 2, 1. Pinipilit nila ako. Pinipilit. Nice one. Pahin lang ha. Patay. Next, pinipilit talaga ako. Sige, pinipilit pa ako. Boy pa. GT lang. Patay. Matagal sa akin ha. Next tayo, GT. GT pa. Ayun, party lang kami ha. Ito, nakabaon si Kahoy. Compress lang. Next tayo, GT. Sige, takbo, SB. Nasa akin sila. Sige, takbo mo lang. Next tayo, GT. Sige, nakahil pa ako. Nice one. Nakahil pa ako. Thank you. Ipasok mo, sige, lawayan mo. Okay na. Maluwag. Nakapasok. GT. Nasa akin, ako naman hilve. Hindi, dropping pa. Di kaya? Bitaw. Bitaw, next tayo, go yellow 3. Yawa, nagbag ako ba? GT pa. Gumabos to. Dropping GT. Wala, di kaya? Wag na, reagulate. Atras na, magpapatay ako.